Ambil aja standar ya enggak? Oh, yang lain. Yang kenapa? Pan dari penyeberang jembatan ya? Sudah sampai. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Sudah seminggu tidak ke kebun. Sampai lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sahabat kami semua dimanapun berada, semoga dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala dimurahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Amin. Oke kawan, sudah seminggu kita tidak ke kebun. Pada hari ini kita ke kebun lagi. Alhamdulillah tanaman kita sekarang sudah besar ini. Mudah-mudahan cepat berhasil. Mantap ya. Nah ini tanaman kita sekarang sudah besar. Mudah-mudahan cepat berhasil ya dek. Ya. Nah ini dia. Sudah seminggu kita tidak ke kebun. Tampaknya sudah semak sekali. Nanti kita siang ya. Raipa jalan-jalan ini di kebun ya. Menengok-nengok kacang panjang Raipa. Ini tanaman kita Pak. Sudah menjalar ya. Sudah menjalar akar-akarnya. Cepat Pak. Mana? Oh ya kena hama. Cepat Raipa. Jalan ke junjungannya. Junjungan yang rumah lagi mak. Iya. Ini sahabatku, kacang kita sudah besar semuanya. Mantap sekali. Pegang kacang. Mana? Itu di atas itu. Sudah Raipa pegang tadi. Jangan kuat nanti putus talinya itu. Main aja ya aku. Coba lah perbaiklah dulu nampak ayah dulu. Udah pandai kudu. Nggak pandai deh ya. Kayak gini kena nanti kayak gini kena. Supaya menjalar di ke atas. Kan banyak belum menjalar ke atas lagi. Ini butik Raipa sudah besar nampaknya Pak. Supaya nanti kita siangi semua ya. Ini dia pitulur kita. Sudah hampir besar pula. Mantap sekali. Kena amat terongnya itu. Alah, mau disemprot lagi tuh. Nggak tahan tanaman kita ini panas. Akhirnya terkulai lagi. Urai ya, rai.
tengok dulu. Tengok ini dulu. Tarik terus, tarik. Terima kasih. Pas. Pas sekali. Nah, Tak bawah lah ya, buat badan tembak di bawah. Cepat dua. jangan marah-marah. Itu mak cepat tua. Apa orangnya? Bertangan ya, ya. Kamu bertangan, ya. Ya, yang bertangan ke ya. Yang bertangan ke bertangan. Ayah, ayah. Kamu bertangan ke ya. Layah, layah. Hontar, hontar. Layah lah. Jangan marah-marah. Nanti cepat tua. Malu gitu jangan depan deh kamu. Jangan marah-marah. Nanti cepat tua. Maaflah orangnya. Orangnya. Maaflah orangnya. Uma orangnya. Terus. Why? Enaknya? Hah? Enaknya naiknya? Coba turun dulu. Coba turun balik. Alright. Wah. Belum lagi, Pak. Selak air dulu ya.
Mana topinya, Mae? Topinya mana? Itu mah topinya. Jalan-jalan ya. Mantap ya. Mantap kan dulu. Oke kawan, kita review mancing dulu. Jadi kawan nasi nanti. Top. Ikan dah. Ini kenapa? Itu juga ada penting dari bahasa.
Udah masak. Sahabat, kita minum kopi dulu ya. Tapi gulanya nggak gula merah, kita gula pasir. Kita minum kopinya gula merah. Gula aren ya. Ya, gula merah. Asli. Udah makan tuh cuma ya, hari udah. Ini ya. Dia dah tinggal air. Sikuah. Nampaknya HP kita. Nampak. Untuk kawan ikan air tawar ya, Dek ya. Nah, coba petik ya biar kita gulai nanti sama ikan air tawar tadi ya. Oh, mantap ya. Ambil aja standarnya enggak? Oh, yang lagi. Panennya, panen belimbing. Ini deh yang bagus ah, yang masih muda. Mantap sekali. Tambahlah banyaknya. Biar nanti kawan ikan air tawar enak itu. Belimbing besi namanya ini. Sudah cukup itu. Coba tengok dulu bagus. Ah, mantap. Udah ini kan? Udahlah. Belimbing besi ya. Siapa?
Wow, harum sekali. Gulai asam belimbing ya. Sama ikan air tawar. Lajang mak, lajang. Ntar kalau aku tahu sih itu mak. Siapa tuh? Siapa? Oh, ya, hari ke sendok. Jangan nyoba. Jangan mestinya ada tuh ada apa ini? Ayo. Makan kita lagi. Padu udah ada bangku-bangku. Oke, sahabat kami semua dimanapun berada, karena gulai kita sudah masak, gulai kita gulai ikan air tawar, tapi asam belimbing. Nah, sayurnya asam belimbing, mudah-mudahan enak sekali nanti. Mantap, ayo kita makan kawan. Awak, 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 awak. Sini pada gua ada pang payah siapa ya? Yo, batinggi ya sih pak. Tinggi. Hah? Kenapa beli baju itu? Nampak ikan kolok. Buka langsung, bukan ada betul. Dua mata lagi ya. Dua mata. Dua mata. Oke, berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Nah, itu yang bermata. Allahumma barik lana. Boleh berdoa. Berdoa dulu Raifah. Amin. Oke, kawan kami, ayo makan. Bismillahirrahmanirrahim. Enaknya, asamnya asam belimbing, tulangnya. Tinggal saya dapat. Tulangnya ya. Dagingnya ya sama riba ya. Dagingnya saja. Tulangnya. Wow, enak sekali. Sekali enak. Tulangnya. Saya tulangnya enggak. Ada lagi makan belum? Dagingnya ya. Betul ya. Saya mengambil sembelih dulu. Ada sembelih. No, no boleh. Tidak pedas, tidak pedas. Tidak sekali. Mau bertambah.
Betah buaya dulu. Mak betah mau mak. Terus pulang anak. Mantap. Masak. Lala. Mereka. Apa-apa. Nah, Tidur lagi toh. Tidur. lagi anaknya. Tidur kita lagi Pak. Ya. Ayo tidur. Kan sekarang kita tidur. Tidur. Ayah adanya. Mantap men, kita tidur lagi ya men. Tidur kita lagi ya, udah lalu. Ya tidur. Bah, kita. Enaknya tidur kita ya Pak. Mau tidur kan? Tidur dah. Tidur ya. Tidur kita lagi ya. Terus nih menipah. Tidak. Ini belum mak. Belum mak.